quai sun ils sogns da glatsch, Pancratius, Servatius, Bonifatius e Sofia. Minchün dad els vaglia sco sonch o soncha illa baselgia catolica e perquai dedichescha la baselgia ün di a minchün. Ed ils dis dals sonchs da glatsch sun minch'on tanter ils 12 ed ils 15 da mai. Per els paurs il temp medieval d'eiran quests dis da regordanza il signal cha l'inviern es a fin e cha las temperaturas vegnan pü stabilas. La schanza chi vegn davo quests dis da che fraid es tenor quella regla da paurs pü pitschna. Sche las temperaturas as sbassan massa ferm, po il fraid esser nosch per la raccolta. Impustüt plantinas giuvnas san gelar e morir pervi dal fraid. La soluziun? Pür semnar las eras davo quests dis dals sonchs da glatsch. I dà eir giardiniers da hobby chi lessan plantar fluors, tomatas ed otra verdüra in üert chi crajan vi da quella regla e quai amo hoz. Ma puchadamaing na sa ingün cumprovar cha'ls sonchs da glatsch portan las ultimas fradaglias in nossas vals. Fraid poja eir gnir in mai, uschè fraid cha'ls paurs han temma per lur racolta. E quai na capita be tanter ils 12 e 15 da mai, ma eir avant o davo. Insomma, cun quellas datas da quella regla da paurs daja ün problem. Cur cha quella es gnüda introdütta, dovrevan els paurs amo il chalender Julian. El saidegiavel tschientiner saja lura introdüt ün nouv chalender, quel chi no dovrain amo hoz, il chalender Gregorian. Ma els dis dels sogns da glatsch in Svizra sun restats els 12 fin 15 da mai, eir el nouv chalender. Sco chi para, saja invlidà da spostar els dis tenor il nouv chalender. Els dis da sogns da glatsch füssen, schi's fess l'adattamaint, veramaing pür a fin als 23 da mai. Ün sguard süllas datas da Meteo Svizra muossa inavant chi na dà ingüna cumprova cha'ls sonchs da glatsch sun marcantamaing pü fraid co'ls oters dis da mai. Id es dimena be üna casualità chi'd es sta quist'eivna frais-ch e chi ha gelà in tschertas parts da la Svizra. Dimena Pancratius, Servatius, Bonifatius e Sofia nu portan adüna fraidüras, per la paja üna regla generala, perquai chi'd es cler, pü dastrusch a la stà chi semna e pü pitschen chi'd es la schanza cha'l terrain gela.